ataupun acuan terakhir untuk kita menjadikan Ramadan kali ini Ramadan yang terbaik. Alhamdulillah, kita bersama-sama pada hari ini masih lagi mengikuti keadaan yang sangat berat di Gaza. Semalam 71 orang terbunuh. Masya Allah. Jejaklah ke 32.632 yang insya-Allah. Yang lebih menjadikan lagi 14.000 adalah kanak-kanak. Tetapi angka ini ditambah menjadi 40.000 lebih kerana yang masih di bawah runtuhan bangunan akibat dibom itu adalah sekitar 8-9.000. Saya teruskan memberi kuliah ini tidak berbunga-bunga dengan beberapa lain, sebab Ramadan kali ini Ramadan yang berat bagi umat Islam seluruh dunia dan sangat parah di Gaza, dan dengan itu kita tidak harus berpikir panjang. Berkat Ramadan ini disyarahkan hampir setiap malam dengan tasbih. Ketua Jemaat mengulang-ulang lagi bahawa empat jemaat kita pada Ramadan ini perlu kita raih. Itu sudah tidak asing. Tetapi bagaimana kita nak kaitkan Ramadan ini dengan Palestin, di mana kawasan Palestin disebut allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Dalam surah Al-Isra kita ingatkan setiap kali bahawa kita berada di dalam keadaan di mana sebuah kawasan yang diberkati, yang telah dipilih oleh Allah sebagai kawasan yang penuh barakah, bumi Syams, bumi Riyadh, bumi Jihad, itu dipesan kepada kita bahawa walaupun dan betapapun amal ibadat sahabat pribadi kita itu kita tingkatkan, solat nawafil kita tingkatkan, tadarus Quran kita tingkatkan, kita membuat amalan-amalan sunat itu semuanya ditingkatkan, itu tidak ada makna kalau kita tidak mengaitkan tentang hal-hal umat Islam yang Rasulullah SAW memberikan garis pemisah. Mereka yang bangun pagi tidak memikirkan tentang hal-hal muslimin, tak kira yang dekat maupun yang jauh. Maka Rasulullah melafazkan laisa minhum atau kama qala laisa minkum, laisa minhum atau laisa minkum, bahawa kita dianggap terkeluar daripada jamaah muslimin keseluruhannya ketika mana kamu tidak mengambil berat amri muslimin, urusan umat Islam yang sedang berhadapan dengan kegawatan yang luar biasa. Satu pertubuhan yang kedua terbesar di dunia namanya Munazzamah Ta'awun Islami ataupun namanya OIC. Dulu namanya Munazzamah Muqtamar Islam, kemudian ditukar kepada Munazzamah Ta'awun Islam. 57 negara, sebesar-besar negara paling padat kaum muslimin Indonesia hampir 220 juta, sekecil-kecil negara umat Islam yaitu Brunei sekitar 500.000. Dijumlahkan sekitar 1,8 bilion umat Islam berada dalam negara majoriti umat Islam 57 buah negara, bercantum dengan 112 negara di mana ada umat Islam minoriti. Kita tidak dapat melakukan sesuatu yang sepatutnya untuk memerdekakan, pertama Masjidil Aqsa, yang kedua bumi Palestin. Dalam doa dan qunut nazilah kita, apa yang kita baca, kita minta kepada Allah pecahkan perhimpunan mereka, pecahkan, rongkaikan kekuatan mereka, porak-porandakan kalimah-kalimah mereka. Itu doa dalam Quran. Tetapi nampaknya
Yang terpecah belah ialah kita. Yang terrangkai kalimat-kalimat yang tidak berkesan kepada musuh ialah kita. Kita doakan kesatuan umat Islam, tetapi yang realitinya tidak berpecah. Kita doakan kekuatan mujahidin, tapi yang kita lihat mujahidin kita semakin mengincut. Kita doakan Allah menghantar anjing-anjing kabur kilabik, yaitu kita minta Allah hantarkan anjing-anjing mengalahkan mereka. Tetapi yang kita lihat yang hancur lebur, Syria rontakan, Yaman jadi lemah, Irak pecah, Libya pecah, Tunisia melemah, Mesir tunduk kepada Israel, Saudi menjadi alat kerajaan Zionis. Kita lihat semua itu, dokter, menunjukkan bahawa yang doa kita itu nampaknya masih belum terjawab. Allah masih memuji kita. Allah masih melihat apa yang kamu buat ketika saudara kamu disembelih, ketika wanita-wanita kamu itu diperkosa, ketika anak-anak bayi kamu itu dibunuh dengan sangat kejam, ketika negara kamu itu dipecah begitu rupa. Pertanyaannya, apa yang kamu buat? Allah bertanya dalam Quran, fa'aina tasabu, kemana kamu nak pergi? Kamu nak pergi kemana? Umat Islam yang kita rasa punya kekuatan sumber, kita kaya di Brunei, kita kaya di Qatar, kita kaya di UAE, kita kaya di Saudi, kita kaya di Malaysia, tapi ternyata kita lemah berhadapan dengan musuh. Padahal Allah mendefinisikan musuh kamu itu siapa? Bukan lagi kabur-kabur yang disebut adu mubin, musuh yang nyata. Di dalam bulan puasa diingat tentang kita berlapar dan jangan membazir. Innal mubazzirina kana ikhwan syayatin. Syayatin itu musuh kamu yang sebenar, tetapi kita bermusuh sesama kita. Allah sebut ikhwan syayatin, Allah tidak sebut ashabu syayatin. Bukan sahabat syaitan, tetapi saudara syaitan. Ulama-ulama kita lemah, pemimpin-pemimpin politik kita berpecah, golongan intelektual kita masing-masing. Yang tinggal ialah golongan mustadafin, yang tinggal adalah golongan yang dhaif. Sekarang yang bangkit ialah golongan bukan muslimin. Di London 600,000 setiap minggu demonstrasi. Di Los Angeles tak kurang 50,000 setiap Sabtu. Di Paris sampai pada 60,000 setiap Ahad. Seorang yang bernama Aaron Kushner, tentera askar United States of America, tentera yang aktif, umur 25 tahun, sanggup mencurahkan petrol pada badannya dan membakar dirinya sampai mati di depan pintu kedutaan Israel di Washington dengan menjerit Free Palestine. Sebuah negara yang Islamnya tidak sampai 10% di South Africa melonjak membuat tindakan mengheret Israel ke Mahkamah Dunia ICJ. Seorang budak wanita umur 25 tahun nama Rachel Corrie mempertahankan rumah seorang Palestin lalu dilenyek oleh bulldozer tentera Yahudi sampai mati. Mana kaum muslimin? Mana jamaah Islam? Saya kira ada sesuatu yang harus disyarahkan tentang diri kita lebih banyak.
musuh kita pasti. Yang kita selalu sebut dalam Al-Quran tentang dua ini, watak dua ini, Yahud walan Nasara. Tetapi nampaknya yang harus kita bahas adalah Muslimin yang pecah Sunni Syiah, yang berpecah Wahabi Salafi, yang berpecah macam-macam, sehingga akhirnya penuh dalam sosial media kita berkelahi sesama, kita menghardik, kita memaki sesama kita, sehingga masjid kita di Ayodhya di India yang berumur 500 sampai 600 tahun itu dihancurkan dan ditegakkan kuil di atasnya. Umat Islam tak boleh berpuasa di China, di Xinjiang. Dan kalau 29,000 masjid, tinggal 16,000. Orang kita dikanyang di India, orang kita disembelih di Myanmar. Ternyata kita ini semakin hari Allah sedang menurunkan kembali Al-Quran kepada kita. Al-Quran itu mulai sekarang diturunkan kembali. Ketika mana seorang penjaga Pakistan, yaitu Muhammad Iqbal, menulis sebuah kitab namanya Syikwa, komplain aku kepada Allah. Ya Allah, kami solat, ya Allah. Ya Allah, kami baca Al-Quran, kami berimankan Rasulmu, kami menuju kiblat yang sama. Kenapa engkau biarkan umat Islam selama ini? Syikwa. Kitab itu namanya Syikwa, komplain aku kepada Allah. Ulama-ulama di Pakistan menghukum Iqbal sebagai kufur. Ada yang menghukum, berfatwa supaya dia dibunuh, padahal dia menjaga Islam yang tersebut. Setahun lepas itu, selepas polemik di Pakistan itu membakar, dia menulis kitab yang kedua namanya Jawab Syikwa, jawaban Allah kepada komplain. Lalu diturunkan ayat demi ayat. Ini sebab kamu lemah, ini sebab musuh kamu mengatasi kamu, ini sebab kamu tidak dapat untuk bertemu dengan musuh-musuh kamu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nasib kamu, tak kira kaum Melayu, tak kira kaum Arab, tak kira kaum Parsi, kamu tidak akan dibela oleh Allah, melainkan kamu ubah apa yang ada pada diri kamu. Umat Islam di Philippines bermasalah di Mindanao, umat Islam di Thailand bermasalah di Thailand Selatan, umat Islam di Myanmar bermasalah di Rakhine, umat Islam di Indonesia bermasalah di Timor Leste, dulunya bagian di Indonesia, sekarang sudah pecah. Di Papua juga mau keluar. Dulu di Aceh hampir-hampir terlepas. Umat Islam bersendirian. Lalu kata Muhammad Iqbal, Allah menjawab tulisan aku ini dengan aku mengutip ayat-ayat Quran yang nampaknya inilah yang Allah nak jawab kepada kelemahan kami. Allah sedang menurunkan Al-Quran itu secara aktif di Gaza, secara aktif, secara langsung, mengenai jihad, mengenai pengorbanan, mengenai kesabaran, mengenai kesatuan. Ayat itu sedang bercakap di Gaza. Malangnya umat Islam masih lagi renggang. Nuzul Quran baru saja 2 hari lepas. Apa maksud kita mengadakan nuzul Quran?
Tak dibuat oleh zaman-zaman sebelum ini, tapi kita lazimkan supaya ingat Al-Quran itu adalah satu-satunya sumber untuk mengatasi masalah-masalah kamu ada. Al-Quran itu kompas. Kamu lari daripada itu, kamu akan sesat. Perbetulkan kompas hidup kamu, kamu akan jumpa penyelesaian. Perbetulkan kompas umat, yang kiblat kita bukan lagi di Mekah, Baitul Haram. Kiblat kita di mana? Di Washington. Kadang-kadang berpindah ke Moskow, kadang-kadang berpindah di Beijing, kadang-kadang berpindah di Geneva, kadang-kadang berpindah di New York.